Na bak ulée tanyoe nyoe padum yum topi nyoe. Abéh teuga 30, 40 ribée yum topi nyoe keu nyoe. Tapi bak ulée soe iduek? Iduek bak ulée Abu di Keutapang. Siab teungoh geuseumeubeuet, geusuet plak geupeuduek dikeue. Neujeuet lingkeue ateueh topi Abu meunan. Neujeuet. Pane tajeuet Teungku, hinan geupeuduek topi 2 meter jiôh ngon topi nyang meunoe cara jak. Kan keu topi ya teuh, keu po topi ya teuh. Ha, ni kan? Asai ka meusangkot bak barang mulia. Neubi, ya Allah, meunyoe meuninggai Saidina Umar leubeh awai dari lôn. Meunyoe awai meuninggai Saidina Umar, neubi, ya Allah, beulôn teumeung kalon lam kubu Saidina Umar. Maksud Saidina Ali lam até geuh geuteumeung kalon lam kubu, artinya meunoe. Di donya Saidina Umar nyoe ngon ureueng kram krueng, ngon malaikat lam kubu. Jeuet lagèe nyan kram krueng. Geuneuk kalon lé Saidina Ali. Rupanya ka keuh lheueh meudoa-meudoa meunan trép bak trép meuninggai Saidina Umar. Umar. Watèe meuninggai Umar, Teungku, meutrok keu malaikat Mungkar Nakir. Sebab na manusia nyang hana trok malaikat Mungkar Nakir. Neupatéh meuhan. Na manusia nyang hana geujak Mungkar Nakir lam kubu? Na? Sa? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nakir. Meusti geujak Mungkar Nakir, peugah lé Nabi Muhammad keu Nakir. Meusti geutanyong pertanyaan pertama, ubena manusia pasti, "Man rabbuka?" Geuseuôt Nabi tanyong, "Allahu Rabbi." Allah Tuhanku. Pertanyaan kedua kepada dia, sebab man nabiyuka. Ya kan? Bagi dia malaikat, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi? Nyan hana payah geuseuôt lé Nabi Muhammad. Heh, geukheun, tilok hana muncok muka nabi. Pane payah seuôt dari, "Wa man nabiyuka?" Hana beutôi nabi. Muka pikir bak lôn, kata nyang lôn. Ya? Nah, kemudian dia seolah-olah Nyang keujeuet Nabi tanyoe hana trok Mungkar Nakir. Tapi Saidina Umar trok. Watèe trok malaikat bak Saidina Umar, lagèe pertanyaan bak tanyoe sit, Teungku. Ban trok malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan keuh? Geuseuôt lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Allah Tuhan lôn. Pertanyaan kedua, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Watèe geutanyong soe nabi, meubruh geubeudôh Saidina Umar. Ukôb beungèh geuh Saidina Umar, meugeudhôt keu malaikat Mungkar. Geukheun bak malaikat Mungkar, "Ka tanyong soe nabi? Lôn ureueng jak sajan nabi, lam prang ngon nabi, sijeungkai hantom jiôh ngon nabi, umat seunang susah ngon nabi, mantong ka tanyong nabi." Malaikat Mungkar maté tu. Ingat malaikat Mungkar, meuteurium ka peutanyong ureueng dalam na kejadian. Beudôh malaikat Mungkar, Teungku, geujak lapor bak Allah. Ya Allah, that gawat ureueng nyan, peutanyong bak jih that lom. Nyoe basa geutanyoe geutanyong lé Allah keunoe, soe nyang geutanyong nyan? Umar bin Khattab, sahabat Nabi. Neukheun lé Allah nyoe basa nyoe, keunan geutanyong lé, nyoe lé geujak. Saboh peurtanyaan meuatrét malaikat itu. Nyan ban, pakon beuhe Saidina Umar geujeuet that malaikat Mungkar? Ci jaweueb gitu. Karena ka. Ya. Ka, pakon beuhe Saidina Umar geudhôt malaikat. Kan beuhe droe geuh. Kan beuhe droe geuh. Pakon? Beuhe karena ngon. Soe ngon Umar? Itulah adalah Nabi Muhammad. Jadi beuhe karena ngon. Nyang keujeuet beuhe nyoe karena ngon, Bu. Itu nyoe kan beuhe droe cit, beuhe karena ngon. Aci nyoe meungon ngon Kapolres, meunyoe ngon Kapolres, beugöt ngon Kapolres. Teuh meurumpok Kapolres bèk tuwoe asai ka jeuet. foto lé, peuék lé bak Facebook, lagi ngopi sama Kapolres. Nyan meunyoe gét ngon Kapolres, hana yum Kapolsek. Meurumpok Kapolsek malam jak dong bak jalan situ, dalam kepok. Berdiri situ. Tabrak mati. Jadi tu. Tapi beungoh tu ngon Kapolres. Itanyoe ngon si imum beutôi. Meunan. Ilong kan? Meusti meuninggai ilong, nyan lôn peugah sabab na abati lom kan. Abati kon teumpat nyan teutapang, itu beutôi-beutôi di abati. Meusti keudeh meuninggai ilong, nyoe bak kujak-jak meuninggai, manyét lôn kan. Meunyoe item lé awaknyan, ikubu lom di sampéng abu di. Meusti keudeh abu, ya, baik abu Palong Gadeng, di abu Palong Gadeng, di atau abu teutapang. Meusti keudeh meuninggai abu teutapang, ilong sampéng abu teutapang di. Sebab ilong nyan program. Meusti keudeh jak malaikat mar buka abu, abu. Nyan nyan ka program. Hana kabeuet bak kubu lôn ka kucang. Nyan nyan, nyan ka meunan ka program dia tu. Kalau buka buka bagoe. Ilong di sampéng ulama jih. Peuduek jih nyan, ka trok ngon ureueng jih. Nyan keuh nyan program, jadi jak malaikat nyan rencana. Jadi mar rabbuka abu. Meunan, meunan maka buka. Maka di dalam kubur apa dia cerita? Meunan ata ka peumulia, ata ka mulia, peue nyang saboh keunan mulia. Maka pakon ka peumulia uroe lahé Nabi, Nabi mulia. Maka tapeumulia uroe lahé. Meunyoe ureueng hana mulia, na taperingati uroe lahé. Seulama teuingat droeneuh abu, mulai teuingat droeneuh ureueng chik droeneuh dum lagèe manyak neudum droe, na tom neudeungoe ureueng peugah mulod keu Abu Lahab. Hana. Na tom ureueng peugah mulod keu Abu Jahal. Hana, pakon cit guna teupeue awaknyan, teupeue dapeuet. Maka nyang tapeugah mulod keu mulod Nabi, cuma meunyoe keu mulod Nabi ureueng mantong beungèh. Nyan ka trok Abu Lahab. Maka uroe nyang paleng mulia dalam donya nyoe, nyan keuh uroe lahé Nabi. Keu soe mulia? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi, nyang paleng mulia adalah 27 Rajab. Pakon? Nabi nyoe Isra dan Mi'raj neukalon Allah ngon mata ulèe, nyan keuh uroe nyang paleng spesial keu Nabi geutanyoe. Maka keu Nabi tanyoe nyang paleng mulia uroe 27 Rajab, keu geutanyoe nyang mulia nyan keuh uroe lahé Nabi. Ahli nyan barô uroe nyang mulia teumasok Lailatul Qadar. Ahli nyan barô di yup nyan Nisfu Sya'ban. Ahli nyan barô Asyura. Ahli nyan teuh lom malam nyang paleng mulia, nyang teurakhir malam singoh, malam Jumat. Jumat. Pakon mulia malam Jumat? Maka geutanyoe beu le taibadat malam Jumat, kareuna geupeugah lam kitab tasawuf, kiamat donya uroe singoh uroe Rabu. Mumbul laju. Ramé. Ramé. Rabu. Tengah Rabu. Amé, dua uroe tu. Baju tu mengangai, ambek preh lé. Uroe Jumat kiamat cuma hana geupeugah lam kitab Jumat nyang teuh, peue Jumat singoh, peue Jumat lusa, peue lusa raya, peue 2022, peue 2023, hana geupeugah. Tapi kiamat uroe Jumat. Maka geupeugah lam kitab, asai malam Jumat, ubena asoe donya nyoe geu-ot. Teumakot, gunong-gunong, teumakot laôt-laôt, ya, mandum. Pakon ya? Ya, itu kiamat singoh. Maka geutanyoe geuyue beu le ibadat, jadi maté teuh paih uroe Jumat, ka husnul khatimah nyoe geuh. Ya, meunan. Maka ubena asoe donya mandum ya itu malam Jumat, kecuali nyang na sinan malam Jumat, ha, keuretak dia. Jadi, bagi kau pulang nyoe, hamé, malam Jumat. Yes. Bah yes nyan hana jeulaih jih ya. Nyang meunyoe jeuet tabuka ulèe geuh, tapeuriksa, salah-salah lam ulèe geuh ka udah. Salah-salah cit iwoe kolom soni nyan. Bukan? Meunyoe meunan tapuwoe awak that. Yo, Nabi Muhammad, Nabi mulia, peue nyang meusangkot bak Nabi geupeumulia. Ini contoh lôn peugah nyang paleng toe ngon mangat boh. Hai. Tilok Swallow bak gampông droen padum? 10 ribèe, 10 ribèe yum tilok Swallow. Nyoe tilok nyoe, tilok Swallow bak tapak na padum. Tapi meunurot ureueng sôk, meunyoe nyang sôk Abu di Keutapang, kon 10 ribèe yum tilok nyan, meuhai yum tilok nyan. Maka ban geujak Abu bak rumoh nyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Abu langkah dalam, Abu nyan gét, na geusôk tilok Abu, nyan likot sikana awak tinggi sinan. Tilok-tilok lam rumoh teuma. Aci teungoh nyan trok geusôk tilok Swallow nyan lé Abu. Droeneuh aki kuto ngon sipatu meulabô bak teungoh daleueng rot. Neujeuet bloh tilok Abu man. Neujeuet. Meunyoe neujeuet salah-salah, khum bak muka neutumbok lé gob. Dan ureueng tumbok nyan hantom ya Abu, ureueng seumayang hantom. Nyoe kamoe bandua na bati kan? Na beuhe droeneuh keu masalah yum lom. Hinoe bak teumpat nyan, hana sipèe lagèe dah. Meunyoe beuhe droeneuh ci neumusu beurayeuk lam kawan, nyan bandua bati ngon kuah pungo ci kheun beuraya. Ci kheun beuraya pungo kamoe bandua, nyan teuma droeneuh. Kan kamoe nyak poh, kamoe dak meuneukeun mama meungabati meuteungak malam. Tapi nyang poh droeneuh nyang hantom seumayang poh. Nyan ban sigoe Aceh cinta keu ulama. Ya kan? Maka bila bunoe nunggu, nunggu, bila ipulok dan bila rumoh. Bahkan karena nyang sôk, Abu sôk di depan, meuhai di dalamnya. Beudôh silap Swallow 10 ribèe, bloe di nyoe dang korok, hang ureueng gampông biasa. Ha, kira beudôh biasa. Tatuléh bak silap, silap ini pakai CCTV, jangan dicuri, nyan nyang ko. Ya kan? Ureueng sôk. Sini dulu. Polpen nyang na bak gantong bajèe Abu di Keutapang, trok na polpen sikrek. Yum polpen nyoe 5 ribèe teungku, teuma iduek bak gantong Abu, siang iduek bak gantong Abu. Geuhôi lé Abu sidroe ureueng keunoe neujak siat. Nyan pat, cit neutuléh sigoe teumui HP teungku nyoe. Nyan bak tacok polpen nyan kamoe, meunoe lé. Tacok siap, tatuléh, tatuléh, watèe tapulang kamoe. Nyan pat. Ya kan? Polpen pilot, 5 ribèe. Nyan pat. Sineuk tu polpen toke sawét teuka bak nyoe. Oh, dia dah tulis dah keu di jiran kedai. Ah, tempat polpen ke? Ha? Ha. Ini dia keluar itu. Meunyoe meunan peue nyang meusangkot bak ureueng mulia, geupeumulia lé Allah. Allah. Ka. Tupi nyang na bak ulèe tanyoe nyoe, padum yum tupi nyoe? Abéh teuga 30, 40 ribèe yum tupi nyoe, ka. Tapi bak ulèe soe iduek? Iduek bak ulèe Abu di Keutapang. Siap teungoh geuseumeubeuet, geusuet, plak, geupeuduek dikeue. Neujeuet lingkeue ateueh tupi Abu. Neujeuet. Pane tajeuet teungku, ingat geupeuduek tupi, buat mete, jauh tupi nyang meunoe jalan. Kan keu tupi ya, keu po tupi ya. Nah, ya kan? Asai ka meusangkot bak barang mulia. Tapi beudôh geutanyoe teungku sôk tupi nyan duek lam keudè kupi, poh 3 malam nonton TV, eu bola. Itamong rak likot meusigoe tupi bak ulèe ikot. Bah, nyata. Iputa lam itanyong lam nasib dua ni. Donya nyoe. Bahkan hana mulia tupi nyan. Awak sôk agen chip. Awak sôk tan seumayang. Maka peue nyang meunyangkot ngon barang mulia, ata nyan geupeumuli-, mulia. Nyan kamoe nyang meunan tuwoe bak Nabi bunoe, bahkan tapeumulia uroe lahé Nabi, cit Nabi mulia. Maka peue nyang na bak Nabi mandum mulia. Haba Nabi mulia. Ie reuôh Nabi mulia, bajée Nabi mulia, ôk Nabi mantong ikeubah lam museum, Surban Nabi mulia, rumoh Nabi cukup brôk, tapi leubeh mulia nyan ngon istana nyang meucakar langét. Teungku mulia bak Nabi. Sampai trok bak ayat, iek ngon ék mulia. Meunyoe iek ngon ék mulia, na payah tanyong nyang laén? Hana. Pakon mulia iek ék Nabi? Tapi takheun, cit deungoe watée takheun hai. Neutoe iek ék beukasan tan, meunan taulan tapeucaya. Neutoe iek ék beukasan tan, hana beukas. Teugeutôh iek Nabi, ingat lé bumoe, ingat. Geutôh ék Nabi, kum itu lé bumoe, ingat. Keupeue? Bèk tinggai ék Nabi, bèk tinggai iek.